Please align with the temperature measuring area. Temperature is sure. 36.5 degrees. 네, 아니 아무 데나. 저 여기 앉을게요. 제가 일부러 여기에다가 그랬어요. Traditional with the cucumber and the onion, and then here's a Sichuan style sauce with the garlic, kimchi, red fish, and the sauce will be the same. So later you can wrap the pancake together with the duck meat, the traditional or the Sichuan style. So I put like that. Later see tea we come in the pot by per person. So you can choose the different tea or the same tea also can. Then can I order with ice cubes too? I can put the ice cube for you. The oolong tea with the osmanthus flower is very popular. That's why this is oolong with the osmanthus. 시키자. 좀? So two ice, you are ice and you are hot. Also ice, huh? Okay. 서브분이 잘하시네요. 너무 친절하셔. 사랑이부터 먹고 싶어요. 이게 뭐였어? 티도 너무 맛있어. 역시 우린 한국인이야. 아이스만 먹어. So when you eat it, you have to press the vinegar to absorb the meat inside. 그냥 간장 없이 아 이거? 다음에 짤 것 같은데? 맞아.
아, 좀 짤 것 같아. 질질 흐른다, 옆에. 젤리 먹어. 천천히 먹자. 진짜 맛있다. 나 안 먹어봤어. 이렇게 제대로 된 거. 캔틴에서 먹는 거. 맛있겠다. 거의 이 집 홍보 영상 찍고 있는. 그렇게 엄청 기름 떨어지는 것도 아니지. 저거 따뜻한 기름이 엄청 나오겠네. 맥주 한 줄래? 인터넷 중국어를 좋아하나? 그래? 난 옆에 뭐 나온다는 걸 줄 알았어. 저 많은 다리는 다 있을까? 그렇지 않아? 볶음밥으로 들어가나 봐. 다음에. 자, 드세요.